bekakayo. Kwanyathele baqalasela indebe engemnadanga ngoba bana amaxesha singena ezintweni ezingemnadanga before we announce victory. Uboyas uthi phambi koba we rejoice and declare the goodness of the Lord. We need to go through the trials and the storms of life. We need to be able to withstand the test of times. Ngoba unyana wonke wayesibonisa ukuba noba amakhori atshisa iyabajwa ibabheni selitshisa. But Jesus the answer libabhelele noba iyatshisa iyabajwa noba iyatshisa kuyahlaliwa noba setshisa kuyahlaliwa kule nto. And then God it is finished. What I surrender. Phambi koba ndihambe emhlabeni ndiyazinikela ngoba wayesibonisa abazawulenza ixesha ngabazinikeleyo. Awuzulenza